Oke guys, jadi aku mau buat konten buka Zenset Pack. Nanti pas selesai aku ngedit video ini, aku bakalan buka Zen X. BTW ini udah update ya. Aku mau pakai basic sprinkler dulu. Yap, salah taruh. Nah, ini, di sini. Terus itu juga di badanku ya. Aku jadi basah dong kalau kayak gini. Nah, sekarang kita buka nih. Maaf tadi malah. Ya, dokter common. Nobu apa lah itu? Apa ya? Berapa? Oh my god, taruh flower. Nanti coba aku mau lihat sheetnya ya. Part 3 jangan part ini. Gak tahu kapan. Pas aku lagi mood aja. Tapi lama sih moodnya. Nah ini dia. Aku dapat ini. Taruh flower. Ya udah.